Pretty na dress? Oh. Yung sa mga pretty na dress nga girl. Basta dili ikaw magkuha na, basta na stranger ha, kana dili ka kaila ha. Oh, kadang dako. Bisan kinsa basta ka stranger dili ka magdool ha. Oh. Na dili ka mag-accept sa food, okay? Okay. Unless na si Tito Daddy, na si Mia, na si Tita Mami, na si Daddy Kokoy o si Mami Gordin, okay? Okay. Kaya basin o kidnapper to na Di ba ko matikilam na cute na girl? dili magkuan basta kay kung stranger dili gid magdool, okay? Oh, kanang cute na girl. Bisan pag cute nga girl or beautiful or handsome dili magdool, okay? Basta dili ka ila, ha? Ha? Okay. Okay. Fine. Bantay lang ikaw. Mag-behave ka para mag-ato rin balik ka sa McDo, okay? That's my prize for you. If you will behave in the school, okay? Okay ba? Okay. Okay, magpalit ka na itong may Happy Meal. Dahil magpalit na yun sa fruits. Ano sa fruits yung gusto? Strawberry. Strawberry? Yes. Okay, what else? You like grapes? Yes. And the jackfruit? I hate truffle. You eat jackfruit? I thought it was your favorite fruit. You like it, kay? Tito Daddy did bring jackfruit the other day and you ate it. Tito, stop. Kaya nagkwento na games. Okay. Disturb si Tito? Nag-disturb gusto ko. Okay, sorry. Sorry. Sorry, kinag-disturb si Tito. Gusto ko'y ang dodoroba. Ang 5, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Ang gusto ko'y ang alphabet. Taka-taka. Ito ang kanta. Gusto mo natudo na ito ang kanta? Si Jesus. Si Jesus ang natudo? Ay, guwapa kayo niyang flower oil. Gapag flower. Kaya beautiful. Yeah, beautiful. Si, Langga dili ka magpapadlong ni Mia ang palangga ha. Okay? yes. Kaya nasik na si Mia ba yan? It's a cute picture. Nang imo nang gipang sulod ka nang. Kay cute man kayo. Kaya Cute it's a man. grower. Na napuno na ang box. Dan, di ba puno? Gamay pa. Gamay pa. Ay, kaning review ako, oh. Pretty kayo ni. Pretty kayo. Pila na ng clock. Oh, kanatanan libro. Malama lang ka. Hindi ko sa to ni. Pretty kayo, oy. Kinsay pretty si Killy Blair? Ang kaning duaan ako. Si Killy Blair, pretty dili. Di. Dili pretty si Killy Blair? Oh, Si Tito Daddy, handsome dili. hansa? Handsome dili. Di. Di ay atad lang. Patay mahim. Hindi daw handsome. Stilan. Dito wala ka battery? Naman. Why are you looking for battery? Kaya I want this. Okay, for your games. Wait I cannot see it. See? you look for the battery. See? I don't know. I must Basta na dito sa ubos. Wait, man. Ito sa ubos ko, pakita na ito. Basta na dito ko. Bye-bye. Bye, so.